Bonjour les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Sur l'île où Moana et son frère Koa vivaient, les vagues qui chantaient autrefois des mélodies apaisantes restèrent silencieuses. Moana, observant l'océan, ressentit une tristesse profonde émaner des eaux. « Koa, tu sens aussi cette tristesse ?» demanda-t-elle, ses yeux noisettes exprimant son inquiétude. Koa, espiègle, hocha la tête, ses rousseurs resplendissant sous le soleil. « Oui, Moana. Je crois que les vagues ont perdu leur voix, » dit-il en imitant théâtralement le silence des vagues, faisant rire Moana. Moana savait que ce silence était mauvais signe. « Nous devons découvrir pourquoi. » « Les vagues ne se taisent jamais sans raison, » expliqua Moana, prenant une décision courageuse. Elle regardait l'horizon, sentant que la mer murmure un secret dérobé. Ils décidèrent de se rendre à la fosse où reposait l'âme de la mer. Koa, habile constructeur, fabriqua une pagaie miniature, la déclarant comme ça, pagaie magique. Moana rit de plus belle, appréciant toujours l'énergie de son jeune frère, malgré la situation sérieuse. Ensemble, ils embarquèrent sur leur pirogue, ornée de coquillages scintillants. Koa s'installa à l'avant, fier et prêt pour l'aventure. « Prêt, capitaine Moana ?» lança-t-il joyeusement alors qu'il voguait vers l'inconnu. Moana, déterminé, lui sourit en retour. « Oui, moussaillon Koa. » Et ils partirent découvrir ce qui causait le silence des vagues. Naviguant à travers les eaux, Moana et Koa laissèrent derrière eux le rivage. La pirogue glissait doucement, les coquillages cliquetant à chaque vague. Moana sentit le vent caresser ses cheveux, et murmurer des secrets qu'elle tenta d'écouter. « La mer semble nous guider » pensait-elle tout haut, émerveillée par cette sensation. Koa, debout à l'avant, scrutait l'horizon. « Regarde, Moana, la fosse approche !» s'écria-t-il, pointant du doigt une étendue d'eau sombre devant eux. Arrivé à la fosse sacrée, Moana plongea sans hésitation, ses tatouages maoris en spirale semblant onduler sous l'eau. Koa, bien qu'un peu inquiet, resta sur la pirogue, observant les alentours avec sa pagaie dite magique prête à intervenir. Moana plongea plus profondément, la fraîcheur de l'eau enveloppant son corps. Peu à peu elle aperçut une lueur douce émanant des profondeurs. C'était Ina, la déesse de la lune. Ses cheveux argentés flottaient comme des rayons lunaires dans l'eau. « Bienvenue Moana » murmura Ina, sa voix résonnante et apaisante. « Un lien entre notre monde et la mer a été brisé. C'est pourquoi le chant des vagues s'est tu. » Moana écoutait attentivement, sentant l'importance de la mission qui lui incombait. Elle hocha la tête, une détermination renouvelée dans les yeux. « Je réparerai ce lien brisé, Ina » assura-t-elle avec force. Moana se tenait devant Ina, fascinée par sa présence lumineuse. La déesse de la lune la regardait avec bienveillance, ses yeux reflétant la lumière des étoiles. « Moana » dit Ina avec douceur. « Un pêcheur imprudent a brisé le récif sacré, perturbant l'équilibre entre notre monde et celui de la mer. Ce récif, c'est le cœur chantant des vagues. Pour qu'elles retrouvent leur voix, tu dois les réparer. » Moana regarda Ina avec confiance. « Je le ferai, répondit-elle, inspirée par la mission. » Avec un signe de tête, Ina guida Moana vers le récif endommagé. La tâche était colossale, mais Moana n'hésita pas. « Je vais commencer par ici, » pensa-t-elle, positionnant le premier morceau de corail avec soin. Au-dessus, Koa souffla sur son sifflet en forme de coquillage, un avertissement joyeux, pour distraire les poissons qui s'approchaient trop près. « Les poissons veulent t'aider aussi, Moana » plaisanta-t-il, un sourire espiègle aux lèvres. Chaque corail que Moana remettait en place semblait briller un peu plus fort, comme s'il remerciait pour ce renouveau. Les chansons que la mer commençait à fredonner dans sa tête la guidaient, chaque note lui donnant plus de courage et d'amour pour le travail qu'elle faisait. Sereine, elle balança une dernière fois, inspirée par un sentiment de réconciliation avec les eaux. Moana continuait de restaurer le récif avec soin, mais soudain, une brume épaisse monta des profondeurs de la mer. « Moana !» cria Koa depuis la pirogue tentant de la prévenir. Du brouillard émergea Kaou, l'esprit jaloux au manteau de nuit étoilé, ses yeux ardents fixés sur elle. « Tu n'as pas ta place ici, » dit-il d'une voix empreinte d'envie. Moana le regarda calmement. « Je suis ici pour aider, pas nuire, » répondit-elle, sa voix ferme, malgré la peur naissante. Mais Kaou, avec un sourire malin, fit apparaître des illusions de tempête autour d'elle. Les vagues rugissaient, le vent soufflait fort, menaçant de tout détruire. C'est alors que Tané, le dieu des forêts, intervint. Des oiseaux colorés, semblables aux arcs-en-ciel, surgirent pour chasser la brume.
Leur chant gai résonna dans les airs, clair et puissant. Moana prit un profond soupir de soulagement, inspirée par ses alliés inattendus. « Merci Tan », murmura-t-elle, sentant l'harmonie revenir peu à peu autour d'elle. Alors que la tempête s'apaisait, Moana retrouvait la confiance. Persuadée de la force de la nature unie, elle poursuivit son œuvre, ses gestes assurés, et son cœur courageux. Enfin, après des heures de travail minutieux, Moana termina la restauration du récif. Elle sentit une douce vibration sous sa main. Le corail vivant reprenant vie. L'océan chuchota, reconnaissant. Moana émergea de l'eau, le sourire éclatant. Koa applaudit de toutes ses forces, sa pagaie magique levée haut dans le ciel. « Regarde, Moana, les vagues reviennent à la vie !» cria-t-il, sautillant sur la pirogue. Sous leurs yeux émerveillés, les vagues reprirent doucement leur mélodie. Un murmure apaisant, accompagnant chaque scène tranquille. Ina, depuis le ciel, sourit, satisfaite du succès de Moana. « Tu as fait quelque chose d'extraordinaire, Moana !» dit Koa fièrement, multitude de poissons colorés bondissant autour de la pirogue. Moana le gratifia d'un sourire. « Nous l'avons fait ensemble, Koa. Sans toi je n'y serais pas arrivée. » Elle tendit la main vers lui, et ensemble ils savourèrent ce moment magique. La mer était à nouveau en harmonie, grâce aux efforts efficaces de Moana et Koa. Le soleil se coucha au loin, dorant l'horizon, et enveloppant l'île dans une lueur chaleureuse et dorée. De retour au village, Moana et Koa furent accueillis avec enthousiasme. Les villageois, émus par leur courage, offrirent des colliers de fleurs en signe de leur gratitude. Les anciens, émerveillés, décidèrent de sculpter une statue de corail en l'honneur de Moana, près du rivage. Cela rappellerait à tous l'importance de l'harmonie entre l'homme et la mer. Koa, fier comme un coq, racontait déjà son aventure. « Je vous jure, une tortue géante m'a aidé à pagayer !» disait-il joyeusement, ses gestes exagérés provoquant le rire des enfants. Moana, elle, écoutait l'océan. Les vagues lui murmuraient désormais des secrets anciens, comme une vieille amie revenant dans sa vie. Cette nuit-là, Moana s'allongea près de l'eau, regardant les étoiles scintiller dans le ciel. Elle se sentit en paix, sachant que même les plus grands défis peuvent être surmontés par le courage et la solidarité. « Qu'écoutes-tu » demanda Koa en la rejoignant, son rire serein résonnant dans la nuit. Moana sourit mystérieusement. « Un secret de l'océan, Koa. Peut-être qu'un jour je te le révélerai. » Ensemble, côte à côte, ils laissèrent l'harmonie de l'île bercer leurs rêves. Et toi, cher enfant, quel secret l'océan aimerait-il te raconter? Imagine-le à ton tour.